Kristo. Kaya ini sabuyang pagdebosyon, ini simbolo kang sabuyang pagbaklay, asin sarako kami sa palabra din tabang, asin bendisyon, sabuyang patron, Senyor Santo Cristo. Apo. Padre, kumusta ba? Sabi ni Angel, nakulo na taban bangka ang nagsabay mo niyang budak mga tao sa prosesyon na yan. Apo, dakol po. Paano na ligtas tagsay? Surusuhan na? Oo. Apo. Okay, Padre, anong oras pa may sa aga mo ng imbitasyon tabi sa publiko para sa satuyang Fiesta Mas? Imbitado po ang gabo sa aga. Ang misa fiesta po, alas 9 din na aga. Papanginutan ni Reverend Monsignor Munching Trongked. Siya po ang manginutan sa misa sa alas 9 sa aga. So, imbitado po ang gabo sa kapulang kaugmahan, sa pagpasalamat sa Diyos, tulik ang sambayang patron, Senyor Santo Cristo. Opo. Salamat, Padre. Happy Fiesta po. Welcome. Sige po sa agad-tabi. Magkikasalam. Ano po? Thank you. Angel. So yun, Dito Henry, si Father Jonathan Calieja, and Bishop Bershkan Santo Cristo Quasay Paris. Dito magpipika daw sa aga. Iyo nga ni. Sige, nakipista kita sa ala. Sige, mahanap lang ko nun sa pagkuligyo sa taksay na ini. Tangaling makabalarga na inisisi anytime. And then, naghahanap lang sa itong mga nagharalap lang at bigyan nila itong mga pag-iriba. Pero anytime, po na po inibigyan rin, nakaposisyon na itong mga rubber boats kan Coast Guard, and then itong suhali man sa PNC Maritime na iman magigiya, magkataon na seguridad digay sa mga poko mas o menos sa 20 mga sakayan pandagat na masahin yan digay sa ato maritime procession kan nagpapadagos sa Santo Cristo Festival kan Santo Cristo Mission Church of Pasay Paris dan sa Barangay Dapdapa, Legazpi City. Yan mo na dito yan mga impormasyon kahit dyan sa luwas sa Angel Mustaza, DCTV. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa taksay na ang taksay po sa rong klaseng sa kayang bangka pandagat yan, mga tugang na pinagagamit kan mga parasira para sa saindang pagdadakop nin sira. Yan. Okay? Sige, 7:59 oras mga tugang sa Pilipinas, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung daw magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po na sabayan ng protection Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule, para po sa load asin proteksyon kangatay, yan po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin, sa loob pong antioxidant na nagkapagtaon nin proteksyon sa pag-inom kang Leverade Silimarin Capsule oral daw, magatabang yan para maprotehiran ini asin mataonan po nin suporta ang sa tuyang atay, tanganing po maibitaran ang pagkakaigwanin danyos. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog natay ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Dumang kita kay Jimmy, o kaya kay Joshua Bino, aramon tanaw ang dagdag na report, hali po dyan sa lawas. Joshua, good morning. Yes, Lipi, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong pareta, dahil masabutan kan nagkakaperang mga residentes kan munisipyo kan Daraga Albay kung anong klaseng diskarte ang pinagigibo kan sa indang water supplier na prime water. Dahil ang Daraga Albay, iyon saro sa mga munisipyo sa probinsya na pinaka namumroblema pag-abot sa supply kan tubig. Dahil sa pagsasabing maluyang performance kan nasabi ng water supplier. Alagad, iyo manlugod tabi dito Henry, ang gulpi ang pagsasayang na tubig, nagpaparawagawa, nagpaparabulo na sa mga tinampo. Duang klase ang problema. Sayang kan tubig ka nagaparaula sa nasa mga tinampo. Pangadua, dahil tapirming dumugan mga tinampong ini, aragi-agihan ti mga bihikulos, at itsura may kumparar, pero na biskuit pa tinurutok makan,
gurudak na ruluho na tabi diki. Ehemplo, ang sitwasyon na ini, iyo ang tinampo dyan sa barangay Busay sa munisipyo kan Daraga Albay. Sa may atubangan mismo kan barangay hall at in barangay chapel. Harni man sa may pagkukonstruhir na tulay. Aluyo ng panahon, pirang bulan na ang uminagi, sagkod ngunyan, day pakinahiling na development ang mga residentes sa water leakage, sabi dito Henry, kung saan ang tinampo, gari ng may burabod. Halos sa irarom kan tinampo, nagbubuswang paibabaw ang tubig, sabi dito Henry, nagbubulo na, nagpaparaula, sayang. Ang tinampo, ararom mo na sabi dito Henry, ang lubak. Yun na ang nagkakausa para magkaigwanin traffic sa lugar dahil ang taray na buwilong makaagi ang mga bihikulos, lalo na ang mga motorista. Tagari ka nang nasa roller coaster kung mag-agi ka sa tinampo kan nasabi ng lugar. Sa pakitaguron kan DCGB News kay Kapitan Ramon Miduwang ngunyan na pagkaaga, sigun sa iya, nagkaperang beses na sindang nagsurat, nag-follow up sa Prime Water, may kinaraman sa nasabi ng concern. Dahil lang sa namumroblema nga na sa nagkakaos na ng aksidente ang pagkararaot kan mga tinampo nakausaman kan nag-uula o kaya nag-sisirit na tubig gali sa rarom. Ang simbag kan Prime Water kan makaulay da sabi ni Kapitan Midua iyo nga ya papakarayon pero naghahalat na sinda tabi dipende kan kontraktor bagahain daw na ang kontraktor na iyan. Ano daw ng kontrator? Ang sabi ni Kapitan, gari ba taga-Kamsor? Ang simbag saya kan Prime Water, naghahalat sa nadakan kontraktor na magpadagos na giraray kan pagpatrabaho. Para kakaigwa dyan tabi di pero, min pagsalida kan mga linya. Handa kulang hapot kan mga residentes, sundo na rin magparaharalat, kung magparadakol ng mangyaring aksidente sa lugar, makanuso ng marian tinampo. Kung matandaan mo bagay tabi depende, na-report sa mandig sa DCGB. So nangyaring karambulan ng mga bihikulo, 5 ang inbulto. Sarong tulong auto, sarong motor, sarong fuel tanker. Ang istorya bakit ito tabi depende sa initial na resulta kan investigasyon. So apat na mga bihikulos, tulong auto, sarong motor, nakapundo sa tinampo, may traffic. Kunya, nabang nakapundo itong mga bihikulo, nag-abot naman ining fuel tanker na nawaran ng control, sagod na rinuso na kinis so mga bihikulong nakapundo sa inutan niya. Kunyan tabi depende, imagine ta, kung maray ang sistema kan tinampo duman sa lugar, di diretso ko na sa dalagan kan mga bihikulos, malay mo, baka nalikayang palugod sa nangyaring aksidente, kundi nagkakaigwan ng traffic sa lugar, dahil bako na maray ang sitwasyon kan tinampo tabi dito Henry, uga-uga na ang mga bihikulong nag-aaragi, dahil gwilo makaagi ang mga motorista, maski anong klase ng bihikulo, dahil ang taharo mo na ang lubak, nantig tuturong rason, tubig tabi depende halis sa rarom kan tinampo na nag-aawas pa ibabaw dahil sa water leakage. Saan parte yan? Nerya nga? Sa barangay Busay tabi dito Henry, sa tangod mismo kan barangay hall and barangay chapel, harni man tabi yan dito sa intersection para laog kang Kagsawa Ruins. Okay. Ayan ang sitwasyon dyan. Kaya dako lang kaputan kan mga residentes. Sundo na rin. Magpaparahalat kan kontraktor. Dahil lamang garo pigtikikwil na dapat pagbalik na po na ang pagpapatrabaho ini. Kadawang bagay nga na ang nagbubutuang problema. Actually, tulo na nga ni. Nagaparaula sa na ang tubig, nagkaperang bula na. Pero grabe ang problema kan munisipyo sa supply. Pangaduwa, raraot ng tinampo. Lubak-lubak na, hararo mo na ang mga loo dahil sa nag-uulang tubig, ang tulutabi dito Henry, pinagtupunan ng mga aksidente sa lugar. Okay. Kasi hindi pa nag-request si Kapitan Kaan? Pirang bulan na Pirang bulan na? Yun na, nag-request na sa Kapitan, actually, nakaging simana, bulan ng simanang ini, nakadawang beses na sindang submit si letter, tapos inapunan niya so manager, ang sabi,
nagahalat nga kan kontraktor na i-resume na sa patrabaho. Kasi mga job dyan sa Water District, sa ano yan, prime water. Nalingawan ko sa pangarang dito, taday ko man din nakakahampang, maski parang basics pa ng... Bicolano yan, Bicolano. Gari bako, Ha? bako man. Bicolano na naman nagyari. Pagbalik ko dyan sa bangyawan ko dito sa Kwan, bangyawan ako dito sa Ukraine, pagbalik ko dyan, gusto kong rapadon iyan ng mga, anong sabihin ko, gusto ko balikan ng isyong iyan, Gary Kwan, bakul nalibo kung natakaroon ka ng management nila, pag-abot sa reklamo kang publiko, Matandaan ba nagiging buta bumug eh, abo ko kaya na magkaigwa ki conclusion na, narugan, habang dahil nagkuhan sa inang lalo, pero kung nabot talaga rin magtaram, dahil kitang maginibo, O ni Bipe, kung matandaan ta, kan nakaagi ba? natakarong sinda ka yan, Gary, Nakaaging tao. kanang digdikan mga enot, igwa na kinakiurong kan sa kung taga prime water, kung pwede. Nga ako, pag-suwestyon ko, magbungtak nga niya ako kamo dyan ki PIO, o taga pagtaram dyan, tanganing pag may concern ang mga daragin nyo, may nagpapaliwanag. Correct. Kung hindi kita kinabidan kung yung nagpapaliwanag hali sa prime water, regardless kung ano man yan, yan ang problema sa hindi. O ni Bipe, matandaan ta, kan nakaaging taon, si Mayor Hoshan, na Vice Mayor pa kayo, nagtumar party baga so Sangguniang Bayan. Tikimbitaran sa Daraga Water District, kuda sa Prime Water. So inot na imbitasyon, ang sabi kan Prime Water, dahil maka-attender ta health concern kan kang manager. Pangalawa, nag-attender sana sa Sangguniang Bayan, sa Daraga Water District, sa Prime Water, daiman. Kaya maski sa Sangguniang Bayan, dahil manudangog, ansaindang ansaindang boses, magiging naman tayo depende. Sa nagkatarang sobrang nagiro 10 akong balik-balik sa opisina, madaya man kita kinakakaulay. Kaya grabe ang kulugbuot sa nagkape ng mga taga-daraga tayo depende. Ito nagbuburot ko ang aking problema. Grabe ang tigis sa para sa supply ng tubig, pero araw kayo ng sitwasyon, pero daw man sana, may nag-uula sa mga tinampo. Okay, sige. Ayan tabi, Bipi, na dagdag niya tong sitwasyon, digdi sa Daraga Albay, Josh Cobino, DCGB. Salamat, Angels. Report, hali dyan, Salvas. Tawad, tababalikan tayo yan. Ako talaga, di abot kan sa kuyang pag-iisip kung anong klaseng style of management, ang pamamahala dyan sa prime water na nagsusupply ng tubig sa Daraga. Kung natata sindagari, di ko alam kung anong pwedeng gamitin tang nyatong termino, sa habo ninda, dahil sinda natatanyog, mga tugang kangkwan, kang concern, kan mga tao dyan sa Daraga, may ginaraman po sa supply nin kuryente, nin tubig. No? Ganun kan sinda natatanyog kan, baka may problema. Naramdaman ko kang inot, may nagpasiring dyan sa Daraga na nakiuron sa kuya. Naghapot kung natadaarog kaan ang concern ninda, ang sitwasyon. Pero nga ko, ang problema may man sana sa management kang prime water nindo digdi, kung natatasinda, habo magsimbag kan isyo. Asin habo magpaliwanag kan mga isyo na namamatian, lalo na sa kakulangan ng supply ng tubig, o arog ka na to, kulang na nga ng tubig dyan sa Daraga Albay, kulang na nga ng tubig, halayo nung pa rin ma-rehabilitate o ma-repair, iyan ang pagreklamo na tinampo, na may nagdudumig na tubig, may naglilik na tubig. Kung yan bagay asikaso tulos nindo, ang kontraktor nindo, kulit-kulito nindo, ang kontraktor nindo, follow-upon nindong follow-upon. Di ba ko na, di nasasayang ang tubig. Kapos na nga supply ki tubig sa mga linya kang Daraga Water District na pig-supply nindo, nasasayang pa ang tubig dyan sa mga tinampo na naglilik ko niya, base naman sa report ni Joshua. Ay nako, pagkayatabi nindo yan. Sige tatawan ang takamunin, tawan mi po kamunin pagkakataon na makuan sa indong lado may kinarama dyan. Pero kung last minang pagdyan sa indo yan, mga tuga, kung talagang day kamo, nin isisimbag habo na magpaliwanag dyan, day po kami kimaginibo, para kami, nagdadyan kami sa Indo, sa prime water, para dangugon ang lado nindo. Tayo bagang prinsipyo kang journalism, di ba? Ibagang prinsipyo kang journalism, broadcast journalism, sa reporting, na dapat
ang gabos na lado, ambos lados na dadangog. Yung baga, balance nga ni. Balansyado, fair, balance and fair. Ano pa ang mga term na pigagamit dyan? Objective reporting, objective issues programming. Kaya bagan mga announcer, dapat balancing pingdadangog ang issue kan both sides, buda pigpapataram ang ambos lados. Pero kamo, tita, man may kamo ning chance na magpaliwanag sa radyo. Di ka mo dahil nindo kuan, habugari, di ko alam kung natatabi, kada ka mo nagkakataunin paliwanag, may kinaraman sa mga arong kaan na mga concern. Sige, babalikan tayo next week, tabi, next week, ayaw na kita dyan, para ipagpadagos, sa tuya na face-to-face, sa tuya tabi na programa, and babalikan niya tong issue niyan, dyan po sa Prime Water. Sana din doon kami mabasol. Ako kaya, pirmi akong gusto kong maging objective sa gabos na issue. May issue digdig, dadanguguntang lado ninda, kukuanan lado nindo. Bago kita arog kan, bago magpaluwas ki mga opinion, reaction, dahil nga napigo ko ang lado, kan sa ibong. Mas maray na, bago, di ba? Garo, kaya nagdigyan sa indon mga taga-median, mga reporters, ta gustong daw kung ang lado nindo, nag-adhere sin kang prinsipyo kan balance reporting. Pero kung nabuka mo magsimbang, nasasendo po yan. Okay? Oras natin, alas 8:12, oras mga tugang sa Pilipinas. Sa pagbabalik, sigon mga tugang sa Commission on Election, ang mga barangay certification, din na daw iyan mga tugang akuon, kung sinda magkakaigwa paki voters registration para po mga tugang sa maabot na barangay as in SK election. It seems na malalawas mga tugang ang maabot na Disyembre ang barangay election. Pag-registrayan ta po yan, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in the school year 2025-2026. We offer a wide and varied curriculum for Little Angels for 2.5 till 3.5 years old, preschool for nursery, kinder, and prep from 3.5 till 6 years old, grade school from grades 1 till 6, junior high school from grade 7 till 10, senior high school from grades 11 till 12. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at SIS learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children. Enroll now and bring the following credentials: current report card, PSA birth certificate, certificate of good character for academic and artistic booster, and to prepare students for this coming school year. SIS also offers summer classes for the following grade levels: preschool like nursery, kinder, and prep, grade school from grades 1 till 6, high school from grade 7 till 12, speech class, dancing class, taekwondo, little chef for all grade levels daily. Exciting and challenging activities will be given to the students to keep their mental, social, and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now going on. Summer classes will start on June 5, 2025. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Ophel or visit Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga Albay. You may contact us at the following numbers: our landline number 052-201-0432 or our mobile number at 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dream shine! Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Para sa imong mauha
Serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong manguwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Alam nyo ba na may isang McDo crew na nag-viral recently dahil sa kanyang inspiring story? Habang nagtatrabaho siya sa McDonald's, sinabayan niya ng pag-aaral. Ngayon, pumasa na siya sa LET exam. At ang nag-aabang ng resulta, walang iba kundi yung manager niya at mga katrabaho niya sa McDo. Nakaka-feel good ang pagka-supportive nila, di ba? From being a crew to becoming a licensed teacher, totoong sa McDo, easy maging best me. Kasi dito, easy mag-grow, easy matuto, at easy magbilong dahil laging may nakasupport sa'yo. Whether you are a working student, a career shifter, or a first jobber, may flexible work hours, world-class training, at syempre, fun work culture na naghihintay sa'yo sa McDo. Kaya kung ready ka na rin to take that first step, apply na sa McDo PH Careers Facebook page or visit the nearest McDo store near you. This could be the start of your success story dahil dito sa McDo, easy maging best me. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Raid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Raid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Raid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Sige, balik kita mga tugang sa programa ngunyan tabing pagkaaga 8:21 oras po mga tugang sa Pilipinas. Asin po ligi sa DCGB o di it seems mga tugang nalawos ang barangay election sa maabot na Disyembre. Hehe. Gari lawos. Kung susunodin mo mga tugang sa desisyon kan Korte Suprema, may kinaraman sa mga reklamo digdi sa padago sa postponement mga tugang kan barangay election. It seems na lawas taban barangay election sa Disyembre. Sa dahil man ngunyan kimove sa lower house o sa upper house. Ilingon ta sa pagkuaninda. Pero, gano'n man iyan pwede nang i-postpone ta. May Supreme Court decision baga ha. Bako kitang eksperto, may kinaraman dyan. Pero ang aram ko, pag iyan po dinesisyonan kan Korte Suprema, di mo naman iyan basta-basta na babago. Iyan po nagigaro jurisprudence na sinidesisyon na kang pinakahalangkaw na korte kan nasyon, kaya po posibleng mangyari. Lawas na po yan. Unless na may giribuhon ang mga congressmen, boda, senador. Pero sa iling ko, dahil naman sila kan makauras na makafile ki resolution o whatever, mga tugang ta. Kunya na hunyo, busy sa impeachment kan vice presidente, pagabot mga tugang kan July 1, sinda po masumir sa mga bagong miyembro kan House of Representatives budak so 20th Congress sa Senado. Mga tuga. Pero ilingon ta. Pero sabi nga ni kan iba, gari dakulaw ng manlawos mga tugang ang eleksyon sa maabot na Disyembre. Yan. Okay? Tagari. So iba, gusto magkaigwang eleksyon sa Disyembre, makabalos-balos lamang ngay kay kapitan, budak ngay kay kagawad niya, taday kami sinabay sa listahan. Rason daw iyan, rason daw iyan para, mabaluson mo ang kapitan, budak baluson mo so kagawad na, dahil nagsabay sa mo sa listahan ka na binaging national and local elections, kung kaya dahil ka nakareceive kipaipit, yan. Alright, now, sabi, natapig istoryata yan. Araw ka na introduction ta. Sabi mga tugang kan Commission on Election, dain na po dakaypuhan ang barangay certification para sa voter registration. Tagarimak, baka makandak sinda ki barangay, ki voters registration para po makaboto sa maabot na SK as in barangay as in SK elections. No? Nata, tangani da mga tugang na may bitaran ang pang-aabuso ka nagkakapira na iyo po naging resulta para gamiton iyang ka nagkakapirang corrupt officials. Sabi, mga tugang ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang sa pong revised guidelines, iluluwas po sa mas nalong madaling panahon dahilan ta sa indang napag-araman na ang mga village officials, pag sinabing village officials, barangay official, dapat barangay official, tabi, na pinagagamit da tabing armas ang certificate para i-manipulate ang voter transfer. Nailing mo na yan. Kung bibikulon mo ini, sabi mga tugang ni Chairman Garcia, pinagagamit da tabi kan mga barangay officials para na armas ang pag-i-issue nin barangay certification para ang sarong botante mamanipulate na mag-transfer sa inda bilang botante ninda pag-abot kan barangay as in SK elections. Sabi ni Garcia, i-quote ko tabi so sinabi ng Tagalog, sabi niya, napakarami naming inimbestigahan at kinasuhan. Ginagamit ito upang mahakot ang mga tao sa ibang lugar at palabasing taga rito sila.
Garcia said in a forum. Kung sabihin, mga tugang, pinag-iimbestigaran na tabi akan COMELEC, iyan na mga kuna iyan tabi na mga butanting iyan, na pag-araman databi na may mga barangay official na pigahakot ang mga tao hali sa ibang lugar, asin pinag-inggan yan magparehistro sa enda, asin gigibunin ng butante, maski iyan mga tugang, bako man na talagang mga taga dyan. Sigun sa iya, igo databi ki 30 din hanggang sa 30,000, uyug-uyugon mo yan. He cited cases where thousands of voters, up to 30,000 in some areas, had their registration illegally transferred. Di talagang kitang katultuli sa maski na sana sa barangay official, igwa pa nanggad kay mga araw ka na mga irregularidad. Adi, diyan pa sana sa barangay, may mga irregularities na, linga na yan indo. Di ba? Sobra sa 30,000 na kaso sa iba-ibang mga lugar, nasendang na pag-arama na sa mga butante, illegal na ipinag-transfer, tabi, sa sendang mga barangay. Kung sabihin kung ikan barangay official, kapitan ka o kagawad ka, pinag-manipulate mo na i-transfer itong hali sa ibang lugar o baka nag-i-restart man sana dyan, na bako mantabi mga taga dyan, siyempre, pag iyang ginibo mo tabi, nakakasiguro ka na kibuto, hali dyan sa mga tawong iyan. Sabi ni Commissioner Election Chairman Garcia, para databi ma-address ang concerns hali sa poor registrants with no government-issued ID, Garcia assured that alternatives such as postal, senior citizen, and student ID will be accepted as a proof of residence. Diba? Yung databi yan. Tabaka man ang ganda ko kaman taga dyan, nagbubod kaman sana dyan, nagtatrabaho ka sa Kunsa Ligaspi, Daragao, saan ka nagtatrabaho, pinaregister ka dyan, maski ka taga-induman sa ibang lugar, nagtatrabaho ka dyan, magkakawakiboto ang barangay official. Kaya sabi, mga tugang, ang requirement databi uni sa registration, postal ID. Sa postal ID baga, dapat yaon dyan mga tugang ang tama mong address, bakong iyo. Ang postal ID, pigagamit yan para sa sa requirement sa government service o saan man yan. Ang postal ID, sarupuan sa mga valid ID na pinag-issue mga tugang kan sa tuya tabing gobyerno. Yan. Ikadua, senior citizen ID. Siyempre, dapat ang senior citizen mga tugang kanyan, saro yan sa pwedeng magamit. Ta siyempre, kung saan ka nag-receive ki beneficyo, confirm yan, taga dyan katabi sa lokal na gobyerno o taga dyan katabi sa barangay na yan. Student ID. Ta sa ID baga, nakabugtak yanan, place of residence. Yan, di ba? Kapag estudyante ka. Kaya tabi, saro yan sa mga requirement. And, yan tabi aakuon para sa proof of residence. Kaya, sa madaling sabi, hahaliw na itong mga tugang na certification ni Kapitan, barangay certification na pig-issue kan barangay, nang sarong taongan nagpapatunay na sinda naka-start sa barangay na yan. Tagang panahon baga, tanginot na barangay registration, aron do manindo, kung marehistro ka, si Kapitan ma-issue ki certificate of registration na magpapatunay na kataga dyan ka mismo sa barangay na yan. Narandaman po nindo ito. So, yan lang ang pwede na gamiton asin sunodon para mapatunayan na katabi taga dyan. So, kung yan pwede mananggad na abusuhon, mga tugang, pwede mananggad na abusuhon kung si Simon, tangani na magdakol ang buto kan barangay. Nasabutan. Iyon nga po, nasabutan mi. Diba? At yun na yan ata na kita baga, mukha na nagka-receive. Matibayo baga kita binagiribong pagi. Adi,
basta sana mga tugang gumana ang saro tabi na barangay official. Pag-abot mga tugang kang eleksyon, ay ling mo nang gibo-gibo tada di. Makonsulo man kita paminsan. Pag-abot mga tugang sa mga araw ka na bagay. Kaya po, sa barangay certification na dati na requirement sa mga parehistro na bagong butante ha, so bagong butante tabi, dahil na tabi, iyan ako on. Inakapalaman iyan sa guidelines na iluluwas mga tugang kan Commission on Elections. No? Taka ito bagang, iyo ulitin ko lang, kaya ito, iyo man sa non-solamenting requirements, di ba? Iyo man sa non-solamenting requirements kaya ito, na kung ika, mga tugang ma-transfer ka nin residency sa election, marehistro ka dyan bilang tabi sa butante, may issue si Kapitan kay sertifikasyon na nagpapatunay na ika, mga tugang, residente dyan sa lugar na iyan. Iyo tabi. O, di kaya, aramon ta iyan, mga tugang tabi sa pag-abot kang alaw. Okay? O di, sige. Yun na yan. Pero, ano ngayon, may barangay election? It seems tabi na igwa. Nalawos ang barangay election sa Disyembre. It seems tabi na igwa, nalawos. Until now, dahil man tabi ki pagbabago na hali ngunya na barangay election na Mayo o national and local election sa Mayo, tabi, magkakaigwa ki barangay election sa maabot na Disyembre. Kung dahil ko nasasala, dahil ko aring matandaan sa petsa, paki-chat mo doon tabi sa kusyara kung ano so, may ispetsa yan eh. Gari third week of December o bago magpasko. Di ba? Bago magpasko. Paki-search mo doon tabi syara kung anong alpetsa so election sa maabot tabi na Disyembre. No? Pero basta second week or third week of December yan. Yan tabi ang susugduman mga tugang sa kuwan. Kaya, kung yan Disyembre, sumakandidato budak si Kapitan, maghanda ka tabi kap kidakol-dakol na regalo. Maganda ka tabi kidakol-dakol. Pero bawal, remember, tabi, na baka kung, narin kang uminaging eleksyon, grabe ba ka sa pagbabawal ka ito? Adi, kan Commission on Election, na day po, tugang nagagamit kan uminaging national and local elections. December 1 pa lang, 2025, sabi ni Paring Mar. December 1, 2025, sabi ang schedule mga tugang na local na barangay election. December 1, 2025. Yan. Klarado yan. December 1, 2025, sabi ang eleksyon. Kaya, I do not know kung anong, pero ako sa hiling ko labos eh. Okay na? Paring Mar? Pare? Hello, Paring Mar? Yes, sir. Go ahead, tabi. December 1 ang schedule. And, pero, malalawas, so may naipasar baga ang Senado. Yes. O daan na Kamara. Magkaiba lang so versionin da kan termino. Sa Senado, 4 na taon. Sa Kamara, 6 years. So, ang sabi, nagtiripon kaso, 2 beses na nagtiripon ng mga House leaders at saka sa mga leaders kan mga partido. Opo. Gano'n naglaw sa consensus na idiretso ang eleksyon sa Mayo sa Disyembre. Nagurulunggod ko nung may tala pagitang panggasto dyan. Pero yung proper mo niya pare. Yan ang latest ko niyan na nagkaroon ng consensus. Actually, kanakaaging primerong pag-ururon, napanggit na ni Mayor Fido. Na gano'n ngayang ang gusto kan mga leaders, diretso. Kaso po, nagtiripo naman, iyon naman sa nagluwas na diretso na nga. So, yan ang kalatalaton sa mga final say. So, ang malabos man yan pali, may pending baga na bills yan sa Senado, Budagari Lower House na gibuhon ngayon na ang term kan barangay official, 4 na taon. Pero, 2 terms na sa Senado. Sa Senado. Gamang kigaro version na gibuhon ngayon na 5 taon, pero gari, 6 na taon, pero saro sa ng term ang punong barangay, ang mga barangay official. Sabi yun, nasabay kam mo niya nusod, magkukuro sa 2. Sabay kam, bago man, pag nagkasundo, saka lang ipapaabot sa presidente. Pero, sa development na araw ka nag-ururo sa mga party leaders,
tapos sa Opo. mga nasa House of Representatives, posibleng tayo na malawa. Posible talagang tayo na, okay, nilalabos na ang eleksyon. Yes, yes. Okay. Basta ang panindugan ng COMELEC, Dakol na pangregalo. ang panindugan ng COMELEC, sa kung na dahing bagong lay na nailuluwas na nag-oktaba ka ng eleksyon, diretso ang sendang preparasyon. Yes. Okay. Sige pa rin. Salamat to na maraya. Pero, badal lang. Pero sabi ko nga ni ka sa bago, di ko lang aram kung ano supervision duman sa desisyon kang korte. Pero, pwede isopersid kan. Unless na mabago ki term, di ba? Mabago ki term ang mga barangay officials. Ano? Madagdag ki term o mabago sila ki term? Limit para dyan. Ang sabi, nag-question ba kayan si Atty. Mac? Kaya nag-decision sa Korte Suprema na naipag para propose ng eleksyon. Yes, yes, Ang yes. sabi ni Atty. Oo. Mac, dahil ngayon pwede yan pag para bago na may desisyon na. Tama. Hindi, so iba man. Kan mga panalabos ang eleksyon kan mga senador buda kan mga congressmen. Oo. Ba? Okay. Salamat po rin. Thank you. Alright. Alas 8:37 na. Thank you pa rin, Mars, sa clarification ali po dyan sa anuncio. Yung pigasabit tabaga, di ko mo niyang kidugang bill sa Senado. Ang gusto kan Senado, sumagana databi mo niya ng mga barangay elections, tatawanan ka mo kidugang terms. Pero ang kada term is 4 years. Yan. May version na kung nadamog nasaro sa ng term si Kapitan, buda si Kagawad, pero 6 years ka. Oh, sus ko, halabaon yan para duman sa mga kapitan na paluis-luis sana adi. Paluis-luis lang. Buda Kagawad na kuday magipigigibo dyan sa barangay. Ano? Pero mo yan, tabi, mga tugang, magpreparar ka mo ta. Sabi, kan COMELEC, na naghanda sindangon yan para sa anong klaseng yung election? Sa maabot na Disyembre. Ang election sa Disyembre, manual. Pero igwaki, gigibo ng mga pilot area, nagbaka mag-implement kigari automated. Di ko alam kung anong sistema kaiyan. No? Pero, kada clan, mga tugang sa gigibuho na counting kan barangay election tabi is manual. Kaya mapon sa mga barangay, mga teachers na magbilang kan boto ni Kapitan manual. Yan, ha? Manual tabi yan, ang gigibuho. Yan sa mga, kaya mabiri lang ang mga boto, yan po sa mga voting centers giraray, pag-abot kang aldaw. Manual po yan. Okay? So yan tabi, mga tugang ang latest dyan. Kaya, so sertifikasyon ni Kapitan, sertifikasyon kan barangay na nagapatunay na ang sarong tawong iyan residensya, naka-residente kan barangay, de po yan akoon. Haliw na po ang kan COMELEC base po sa bago nindang guidelines na iluluwas, sabi ni Chairman Garcia, Senior Citizens ID, Students ID, Postal ID. Di nga rin duman namin yun sa pan, sabagay di ko aram kung ibang sa di namin yun sa National ID System, kadak, di ba? Saro sa mga iyan, sabi, bako man gabos na iyan, saro, alam nga maparestro ka, di ka ngayang voter's ID, di ka ngayang di ka ngayang Postal ID, di ka ngayang Senior Citizen, estudyante ka, di Student ID. Di ba? Kung di ka kibang ID, yan ang problema. Diba? Kaya babalikan tayo sa guidelines kan COMELEC kaan oras na linuwas yan, taning makaprepara sa gusto tabi magparehistro. Magparehistro tabi ka mo, makabalos-balos lamang daa. Iyan pala, so, pigataram dyan, tabili din na karisibiki paipit, babaloson si Kapitan, ngunya na barangay elections. Ha? Bada babaloson si Kagawad, ngunya tabi na barangay elections. So anyway, saan naman yan? Kanya-kanya man tabing opinion, may kinaraman mga tugang sa bagay na yan. Okay? So, 8:40 na oras po mga tugang sa Pilipinas as in sa DCGB. Di po sa inyong programang Anhapot, mga tugang. Magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! May plasma ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plasman. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan na lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mababakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Show is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaugtong, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malang ding nasa maabot ng Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Tapos yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, 6:46 na. 6:46. Ano na ngayon, oy? Alas 8:46 na po ninaga, oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB, 8:46 na po. Oy, good morning. Maray pala ng panahon dyan. Di ko na kung nakakaapod sa Pag-asa ta. Gusto ko tang mag-apod sa Pag-asa ta. Makaulong ko lamang si Kurisaga na lang. Tabi. Gusto ko pirming kauron si Pag-asa girl. Okay. O, si Jimmy. Sige, Jim. Rest ka na muna, Jim. Rest ka na muna. Tabi Jim, ano yan, medyo panahon kaya. Hindi mga tugang sa kwan sa ibang parte kang sa ibang parte kang Asya. Yan man sa tuon medyo mainit, buda nag-uuran sa iba't tabing mga lugar. Alright, sige po. Good morning, Henry M. Kumusta tabi ang mga taga-barangay San Vicente? Pa-shout out tabi. Pinili kaming nagdadangog ay salamaton tabi sa mga taga-barangay San Vicente. Okay. Siringman, good morning. Ay, sandali. Hindi ata to. Tama ba? Pero iyo. Sandali lang. Tama. Iyo pala sunabasa ko. Sabi ni Awi Salyao, Migo, dapat ilawod na iyan habang labason pa sa mga gibukan barangay leader. Sinulmok so paipit. Dapat na ilawos pala, hindi ilawod. Ilawos. Sabi ni Awi Salyan, dapat nga ilawos na iyan habang labason pa sa mga gibukan barangay leaders na sinulmok sa mga paipit. Sige, Migo. Jocelyn Broquesa, sabi niya, Henry, maray na naman po kung dagos ang barangay election. Iyo baga, maray mga tugang kung lawos talaga ang barangay election. Sabi man ni Angelita Guaps, good morning, Tabi, from Maslog, Legazpi City. Okay, o totoo na sa iba pang mga reactions ta. Aramon ta muna ang sitwasyon, kasabay mga tugang si Angel Mostasa, hali po dyan sa Luwas, kasabay po sa Hatod Maritime Procession. Angel, sa'yo na ka mo niyan? Yes, VP Henry, good morning, Raray. Daw na kami dito sa Baybayong sakop ang barangay San Roque, Legazpi City. More or less, sarong oras sa VP Henry, so idinalagan sa mga taksaya dito sa kanyang pagdagat. Dito sa may fishport na barangay Dagdapa, Legazpi City. Sa ngunyan, VP Henry, luway-luway na nagbabaraba itong mga nagsarabay duman sa maritime procession. Ang problema lang, VP Henry, sa medyo mababaw na parte ka na dagat sikti, tapos harayo pa VP Henry, so mismong baybayon po, baga. Okay. Hi, tayo tabi. Aulo, tayo tabi, Angel. Hi, tayo gayo yung ibigay. Kaya pati ako namang problema ako kung paano ako mapaba mo yan na pagka-aga. Hindi ka magbaba pag high tide. Hindi ka magbaba. Ayan. Paabot sa paabot sa tuhod ni Ibi Piglen, o ni kapit ni Father Jonathan baga, patuhod ni Father Jonathan, pero paiksan mo yan.
Pero sa VP Henry, Diyan ka lang tabi sa... Pangunyan. Baka, bago na ako, simbagan mo, okay, gusto mo pa namin magdamag ka report hali, digdi. Okay, sige. Anytime VP Henry, pag halidig ko nakababa na ining mga imahe ni mga santo, ni VP Henry sa chapel, ito baga VP Henry sinasarantakan ito katuhapon na pigba na chapel. Sana, dito duman sa tubig. And then, paghali duman, itong sa mga nakakadang mga imahe na VP Henry kan mga pagtaraning na barangay ka, na barangay Pigdalen, Sabang, Baybay, pati itong si may parte ka na Binanwahan, ihahato din ni VP Henry sa pagi na po kan paglakaw, pagprosesyon. And then, sa kunyan VP Henry, ang sitwasyon mo yan, pati nga ni si Father Jonathan, nagtanggal na kan sa iyang, ano nga ni VP ang ako duman, so tigutulog niya baga pag naghinisa. So, abito, sa mga babaan na sa VP Henry. so, bado niya bilang padi, di ba? Si EVP Glenn, taga VP Henry, mapapasabak ako kani maglusad talaga na ang tubig. Pwede na ako mag-swimming. Okay. Sa kunyan VP Henry, pabaraba na ang mga nagsarabay digit sa maritime procession, and then, tortod lang, mabalik akong biraray. Tangan tao ko man ang mga informasyon para dito sa nagpapadagos na pagkatod sa mga imahe na nagbisita kay Senyor Santo Cristo sa nagpapadagos na Santo Cristo Festival. Saan tabi ka mo yung yan? Anong barangay tabi ka mo? Barangay San Roque. Okay. Sige. So yan dito yan mga dadaling informasyon hali sa luwas, Rizal Muspazar, District. Salamat, Angel, sa report. Halipol dyan sa luwas, 8:52 na oras mga tugang sa DCGB. So siguro, tonton, mga sailing ko, mga tapos na yan. Yan na, dyan. Yan tabi na maritime procession, mga alas, anong oras na? 9 o'clock na, baka mga 11, patapos naman tabi yan, gabos. Pero gusto ko lang tabi na uliton ini na misa po sa aga. Imbitado tabi ka magabos na magkakaigwa tabi mga tugang ki misa, mga tugang sa aga, 9 o'clock, Fiesta Mass, no? Yan po sa simbahan ni Santo Cristo. Yan ang pong Santo Cristo, Quasay Parish. Yan po mga tugang sa Barangay Dapdap, no? Tabi, no? Sabi ni Monsignor Chris, sinapot ko, ano man ako tabi, Monsignor ang tama na pag-pronounce ka. Tanadangog ko man niya ko, may quasi parish, may quasi parish. Yan. Ako quasi parish ako. Pag English nga yari, quasi parish. Pag Latin nga niya, quasi parish. Yan. Maski arin nga niya kan tama yan, ha? Maski arin nga niya kan duwang iyan, pareho nga yan tama. Quasi parish pag English, pag Latin nga so dating kwang kaya. Quasi parish. Yan. All right? O sige. Tabi, yan tabi mga tugang ang kwan ang imbitasyon na si Monsignor Munching Trumken tabi ang mamisa sa agang alas 9. Although live yan mga tugang sa Facebook page kan sa muya tabing DCGB News Online, live yan sa Facebook page tabi, no? Pero ano yan, madadagulindo yan tabi sa agang fiesta yan. Matabangan nindo yan. Sayang ako kaya po mauli ako sa Pampa sa Domingo, no? Sa Domingo tabi. Kaya sa Lunes magdadarangugan kita mga tugang diyan sa tuyang broadcast. Tali na po direkta mente mga tugang sa DCGB announcers booth. Okay? So gala lang kita ki 6 minutos bago po magabot ang alas 6 alas 9 nin aga. Hindi po mga tugang sa tuya na programa. Igwa na kita ki kwan. Igwa na kita ki bagong Solicitor General, si Guevara baga. Hindi ko alam kung although ang rason baga ni Presidente Presidente Marcos na pinaresign niya gabos na cabinet secretaries, wala iba pa mga tugang para i-evaluate ang performance kan mga iyan bilang mga cabinet secretaries. Pero ako, iba man nahiling kong perspektibo, iba man nahiling kong anggulo, ako, baka sala ako, o kung ano man, pero siguro, entitled magpahiling, magkwangki, opinion, di ba?
Aro kay ito kay si Minardo Guevara, kung baga yan, dating Justice Secretary kang panahon ni Digong, mga tugang, gina-appoint ni Digong na Solicitor General. O, si, aram mo, si Guevara baga, adverse ang paninindugan ka, hindi may kinaraman sa ICC, di ba? Tabi, as ito pagkaka-detain, mga tugang ni former President Rodrigo Duterte. Pero, ang mailing ko, baka kung sa mga kung mag-insinuate, tabaka masala kita. Abo kung mag-insinuate. Okay, ang latest baga, si former Secretary, former Congressman Arnolfo Teves Jr., pinag-deport na mga tugang, kinuha na kang NBI, duman sa Timor-Leste, dineport na pa si Dipo sa Pilipinas. NBI sunag-sundo sa iya duman. No, grabe ang mga pag ano yan, para na sa sabagay mga ini, mga high profile ini na mga suspects sa mga krimen, no. Tabi dineport na si Teves, ang rason pa lang kung nata-inaresto ito, lumantay na siyang passport. Nag-apply ba gani for asylum o kinan sila sa passport, mga tugang ni Teves. Kaya kung arugan ang sitwasyon, baka arug man kaya ng abuton, mga tugang ni Kwan, iyo man kaya ng abuton ni Harry Roque. Ano nangyari kay Harry Roque? Ano nangyari kay Harry Roque? Nahiling ko permis sa mga post niya sa mga YouTube, sa mga online kwan. Ano nangyari sa lalaking ang mga reaction niya? Mga iba man Ano man tibayo baga na abogado si Harry Roque, international lawyer baga yan, sabi kan iba. Sarodan sa mga maray na abogado. Pero ilingan na yan kung umasta dyan sa... sorry. Okay na. Sige. 8:57. Mga tugang oras po sa Pilipinas. Ulit pa saro pa. Siguro sa masunod sa agaw-garing sa Radio Klinika, ang sa kuyang magiging guest ko si Doc Joey, no? Pero siguro sa mga masunod, mga tugang na Sabado, mahanap kita kay resource person para makatabang sa to sa pagpaliwanag kainin na pigaapon na MPAX. Ini bangang MPAX, monkeypox. Kasabi, ang monkeypox, mga tugang, reported po na halangkaw ang kaso kaini sa iba-ibang nasyon. Kasarabay po, mga tugang, ang Pilipinas. May monkeypox na po kita. Although kung maski sa next week na lang, kung maski dito madiskutor sa Radio Klinika, sa satuyang programa nga napot, mahanap kita kay resource person. Ano yan ang monkeypox na yan? Kaya sabi, ano ba databing mga lugar, mandatory ngunyan ang pagsulog nin face mask, physical distancing, as in iba pang health protocols, may kinaraman po sa reported na kaso nin MPAX o monkeypox. Sa pong viral infection na minakausa po nin flu-like symptoms, as in mga rashes, mga tugang, na igualin mga blisters o kaya mga sores. Yan ba na, ano naman na chickenpox? Halos pareho kayan tabi ang manifestasyon. Na naramdaman ko, may diniskuto lang, may kinauron o kaya ni katong doktor, lingawan ko lang kung sisay. Tayang virus, minatinir kinagkapirang simana sa tuya, tabing lawas, mga tugang ang monkeypox. Kaya sabi kan Department of Health, ang gabos databi, pinapatanidan naman tiniron ang proper hygiene, magsulong dilalay kimas as in health protocols para mapreventaran ang paglakop kang sinabi ng infectious disease. Ang monkeypox, dakong na databi kayan. Mga tugang na reported cases, bako lang sa Pilipinas sigwa na Sa Pilipinas tabi diyan sa may confirmed cases po sa probinsya kan Zamboanga, Sibugay, Mandawi City, South Cotabato, Davao del Sur, in Compostela sa Davao de Oro. Sige, lingon tatabi yan mga tugang sa mga maabot na aldaw tungkol yan sa monkeypox. Okay, bueno, maparam na tabi kita, mga tugang ta alas 9 na. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Sa pangaran po ni June Napolis, dyan sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, si Shara Palangero, kay Rebecca, kay Riba duman sa Buda si Angel, yan po duman sa yan po duman sa Hatod Procession, Maritime Procession. Si Sara Garode, pero si Sara nagpaaram sa kaswapo na. Masabay siya duman sa Hatod Maritime Procession para sa pag-post, no. Buda si Panyaon dyan nagkairibata na magayon-gayon tang news writer.
si Nicole Ann Gloriani. Yan. Buda si Jenny Balyaran. O, yan pala si Shara sa newsroom. Pag una, kumbaga, masabay si Shara duma. So, bagay na ito ni Angel. Pag kung nahiling na post na ni Angel, duman sa iyang pag-cover kang hatod procession sa Santo Cristo. Yan. Diyan pala si Ate Shara sa newsroom. Buda si Jenny Balyaran. Buda magayon-gayon pa na pag-iriba mi si yung description ko, magayon-gayon. Si Nicole Ann Gloriani. Salamat kansa ng pagantabay, hindi pang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako sa aga, 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit, asin po 7:30 sa programang Radyo Klinika. Goodbye, maray na hapon po, maray na aga sa Sendo Gabos. God is good all the time. Mabuhay. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon,